mungkar di depan mata pada hari ini adalah judi online. Chip. Judi jameun lam uteuen, peugöt gubuk inan, duek inan nam limong geuh. Ya, inan nyan pue lé péh, ék lhèe. Pue lé keudua, ék nam. Peue peuet balai, ék kèe ho ka. Nyan judi nyan. Nyang meunang hareuem, nyang talo hareuem. Nyang jok péng hareuem, nyang cok péng hareuem. Hareuem neupajoh. Oh, neukoh hana kupajoh, ilôn kubloe bajèe. Nyang bajèe nyan geupajoh lé kiamat singoh. Lam neuraka geupiep. Mungkar di depan mata pada hari ini adalah judi online. Chip. Nyan, permainan chip, judi online, PUBG, nyan, PUBG, PUBG keunan, permainan game PUBG nyang ka geufatwa lé MPU hareuem nyan. Lôn salah sidroe anggota MPU di Aceh, di Provinsi Aceh. Na rôh lôn tuan watèe geupeutreuk fatwa. Hei, kon seukeudar fatwa, Teungku. Kon seukeudar fatwa, bukon ala fatwa, kon. Geuhôi tim ahli, geuhôi dosen, geuhôi profesor nyang menangani tentang masalah kejiwaan, pakiban nyan masalah permainan nyan, geuhôi peugah kajian, peugah makalah. Apa efek yang ditimbulkan dari PUBG nyan? Sehingga geupadukan dengan hadis, geupadukan dengan ayat, membuang waktu duduk sia-sia, tidak ada manfaat, menyia-nyiakan keluarga, tuwoe keu Allah, tuwoe keu Nabi, tuwoe keu keluarga, ngon lalée PUBG, akhirnya dikeluarkan fatwa, PUBG adalah haram. PUBG. P U B G. Bahasa Arab, bahasa tulisan jih P U B G. Meunyoe bahasa Inggris, PUBG. Lagée agen. Agen bahasa Aceh. Nyang bahasa Inggris jih peue kheun? Agent. G nyan, nyan G awak nyan. Teungku sekalian yang dirahmati Allah. Nyan haram main PUBG, termasuk main chip, teungku sekalian. Hareuem. Nyan judi, judi jameun lam uteuen. Peugöt gubuk inan, duek inan nam limong geuh. Ya, inan nyan pue lé péh, ék lhèe. Pue lé keudua, ék nam. Peue peuet balai, ék kèe ho ka. Nyan jameun, judi jameun nyan bagian ék lhèe, ék nam. Lam uteuen meu'en deh. Singoh nyan keuh ék lhèe ék nam trok bui. Geupike ureueng, geupike ureueng jak lom jih. Ah, liplueng. Geupike liplueng, ngon liplueng. Ah, ilek jih tu. Bui ngon ureueng meu'en judi. Keu ka ho geupike lé bui. Ya. Nyan judi jameun. Judi uroe nyoe hana payah lé meunan, dah hana uteuen lé lam gampông. Judi uroe nyoe jeuet meu'en batai keu meuseujid. Ya, jipike nyang pinta, nyak pakai kupiah lom, pakai koko, pakai trok lam hal, jak keu meuseujid, jak iktikaf. Padahai jak meu'en chip di batai keu meuseujid. Alien bak traih meulasa, nyan pulang bak keudè-keudè kupi. Ah, keumeja nyan duek glông ju. Ureueng nyan di Ulèe Glé, di Ulèe Glé tu. Ipeugah turnamen, tapi ka ipeugah. Ka dipeugah pengumuman, ka diedarkan bak gohlom, tanggal pulan sampai pulen peugah, turnamen, peugah chip. Turnamen chip. Uang pendaftaran 100.000, 100.000 uang pendaftaran. Rudol, ulôn lapor bak polisi, beudôh Pak Kapolsek, geuancam, kalau memang terjadi di toko kalian, di warung kalian, ini festival perlombaan turnamen PUBG, turnamen game chip. Awak kah kudroe mandum. Nyan, baru Kapolsek. Gagah nyan. Ya, alhamdulillah. Nyan mungkar, judi. Nyang glak ateueh luwa teungku nyang han ék tamamam sagai nyan teungku. Nyang han ék tamamam. Peuduek péng nyang peureubée, niet keu seudeukah. Nyan han ék tamamam. Seudeukah. Nyan judi nyan. Nyang meunang hareuem, nyang talo hareuem. Nyang jok péng hareuem, nyang cok péng hareuem. Hareuem neupajoh. Oh, neukoh hana kupajoh, ilôn kubloe bajée. Nyang geubajée nyan geubalot bak kiamat singoh. Lam neuraka geupiep. Oh, ilôn hana kupajoh, nyang kubloe silop. Silop nyan jeuet keu apui neuraka singoh. Hareuem makan, hareuem tanawul. Bahasa kita, tanawul itu bisa untuk makan, bisa untuk tamiliki, tatasaruf, tamubloe, macam-macam itu. Nyan adalah tanawul. Haram. Nyang hareuem tabi keu aneuk, hareuem tabi keu peurumoh. Tapuwoe makanan nyan keu kreueh até-até jih. Uroe kiamat geutanyong singoh, hareuta nyang ka rumpok nyan, "Min aina iktasabtahu wa ila aina anfaqtahu?" Hei kamu punya harta, ya Allah, pane hareuta nyan? Hasil chip, ya Allah. Ho kamé hareuta nyan? Kupeugöt keu meuseujid, ya Allah. Ngon péng meunang chip peugöt keu meuseujid. Beutôi cara pakai, salah cara mita. Salah. Pane péng, yum blang, yum padé, ata kutumpah sungkoh, ya Allah. Ho kaba péng nyan? Kumeu'en chip, ya Allah. Kupangkai chip. Salah cara pakai, meurumpok, mita beutôi, pakai salah. Dua pertanyaan. Pane péng kapulo, kabloe breueh, kapuwoe keu inong keuh? Pane péng kabloe bajée keu aneuk? Pane péng kabloe susu keu aneuk? Geutanyong mandum lé Allah. La tazulu qadamu abdi yaumal qiyamah. Takkan tergelincir kaki hamba hari kiamat, han meuseuk tapak uroe kiamat. Tetap terpaku di padang mahsyar. Hatta tus'ala. Hatta tus'alu an salasin. Sehingga mereka ditanyakan, diminta pertanggungjawaban tentang tiga masalah. Yang pertama, an umurin ila aina afnaitahu, tentang umur kamu. Geubri umu lé Allah. Na 30 thon, 50 thon, 60 thon, ho tapeuhabéh. Geulakée tanyong jaweueb deungon lé Allah. Peue lé habéh umu teungoh bak keudè kupi? Peue lé habéh seumeujid? Peue lé habéh bak lampu mirah? Awai tajak meucék bak lampu mirah habéh umu teuh. 24 jeuem ka udeb na bak lampu mirah 15 jeuem. Oh, ho tapeuhabéh umu nyan. Geutanyong singoh ma, maka kita akan menyesal yang luar biasa nanti hari kiamat ketika Allah mempersoalkan umur kita yang kita pakai di tempat yang bukan Allah perintahkan untuk kita pakai umur kita. Man zahabat sa'atun min umuri, barang kasoe geupeuhabéh umu sijeuem, Kon 24 jeuem, sijeuem. Kon 12 jeuem, kon 24 jeuem, kon siminggu, kon sibuleuen, kon sithon. Tapi sijeuem. Ho geupeuhabéh? Ila ghairi, li ghairi ma khuliq, li ghairi ma khuliqa lahu. Bagi mengerjakan pekerjaan nyang Allah geupeujeuet geutanyoe, kon buet nyan geupeubuet, nyan keu buet nyan abéh umu teuh. Geupeujeuet geutanyoe kon yue meu'en chip, abéh umu keu chip. Geupeujeuet geutanyoe kon yue meu'en PUBG, abéh umu keu PUBG. Geupeujeuet tanyoe kon geuyue jak-jak udang mantong, abéh umu bak jak lé tikôh. Geupeujeuet tanyoe kon geuyue hareukat abéh umu bak mita-mita péng mantong. Geupeujeuet tanyoe lé Allah untuk lita'buduni, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lôn peujeuet jén manusia mangat jeuet jiibadah keu Lôn. Keunan nyang umu geupeuabéh lé Allah bak teumpat keubaikan, bak teumpat nyang na nilai nyang manfaat untuk kita, keuluwarga kita, manusia nyang laén. Keunan umu tapeuabéh. Keutika tapeuabéh umu bak kon buet nyang geupeubuet lé Allah, maka sijeuem tapeuabéh umu teungku, lajadirun an tatula hasratu yaumal qiyamah, akan panjang masa penyesalan nanti di hari kiamat. Luar biasa mak menyesal uroe kiamat. Paki teungku, abang lôn tuan, ayah, mak, paki seulama nyoe le that abéh umu geutanyoe teungku bak buet nyang kon Allah yue peubuet tapeubuet. Kon sijeuem malah ka 12 jeuem. Kon sijeuem malah ka 24 jeuem. Malah ka siminggu tapeuabéh umu bak buet nyang kon peureulée. Malah ka sibuleuen tapeuabéh umu bak buet nyang kon peureulée. Malah ka sithon tapeuabéh umu bak buet nyang kon peureulée. Kadang ka meuthon-thon nyang ka u likot abéh umu bak buet nyang hana peureulée. Paki uroe kiamat watée geutanyong lé Allah, "An umurin ila aina afnaitahu?" Tentang umurmu, ke mana kau habiskan umur kamu? Peue tajaweueb keu uroe kiamat mak? Nyang abéh umu bak geuikot peungajian mangat bak geujaweueb, "Lôn abéh watée kuat beuet." Nyang abéh umu bak geuiktikaf di masjid, bangga geujaweueb, "Ho kamoe umu, ya Allah, lôn iktikaf di masjid." Bangga geuh. "Lôn seumeubeuet, ya Allah, abéh umu lôn. Lôn jak beuet, ya Allah, abéh umu lôn bak lôn mita iéleumé, abéh umu lôn lôn hareukat lôn mita hareuta nyang haleue nafakah keuluwarga lôn, ya Allah." Bangga geujaweueb. Tapi watée geutanyong watée ho ka pabéh umu keuci. Ho kamoe umu PUBG. Teungku sekalian, nyoe sadar. Abang lôn tuan, mari kita menyadari, kita telah berapa banyak usia, berapa banyak umur yang telah kita sia-siakan, yang telah kita habiskan pada melakukan perbuatan yang tidak bermanfaat untuk agama kita, tidak bermanfaat untuk dunia kita, hana manfaat keu droe teuh, hana manfaat kepada keluarga teuh. Coba hisab, muhasabah diri. Teungku sekalian, ini yang pertama ditanya. Yang kedua, wa an ilmin lima amaltahu. Tentang ilmu yang pernah kita miliki. Geutanyoe na iéleumé teuh, geutanyoe na muphom sipeue, sipeue dua peue, na meuiéleumé sitek dua. Nyan kiban taamalkan iéleumé nyan, ho taba peue na taamalkan peue hana. Geutanyoe watée na iéleumé hana taamalkan, ka teupeue nyang salah ka teupeue. Nyoe kan ka teupeue malam nyoe meu'en chip nyang hareuem. Ka keuh? Ah. Keunan katanya, bèk keunan. Ha. Nyoe kamoe phom kan meu'en chip hareuem? Ka, alhamdulillah. Droen ka na iéleumé. Nyang duek-duek di Honda nyoe, nyoe alhamdulillah kamoe phom. Meu'en chip, judi, haram. Meu'en PUBG, haram. Boh watée bah hana peureulée. Sijeuem saboh watée, teulah pulang jeuem-jeuem. Ka na iéleumé ka tateupeue. Watée tateupeue nyoe hareuem neupeubuet cit. Tapeubuet cit nyan nyang hareuem nyan, teutap tameu'en chip, teutap tameu'en PUBG, teutap taboh-boh watée bah hana peureulée. Geukheun ureuëng nyan ureuëng nyang hana manfaat ngon iéleumé, hana amalkan iéleumé. Manusia hari kiamat yang paling berat azab Allah adalah manusia yang tahu tapi tidak mengamalkan dengan ilmu yang dia tahu. Geuteupeue riba hareuem, asai na rot taba riba, han jeuet taba ka teurimong. Nyan bank rentenir lam kampung, bank 87, bank rumoh. Utang sita, bayeue sita lhèe. Óh talakèe, jak tunggèe hana ngon tabayeue, kon beungèh, itamah laén. Ilakèe tunggèe buleuen ukeue hana ngon tabayeue, itamah lom. Siplôh ka tamah, na pèng kamoe 40 juta. Meusijuta lhèe hana tabayeue, 40 juta teuk. Reudoe geulantoe bayeue utang, tamong gaki. Ha, lagèe nyang that, nyan geulantoe bayeue utang, nyan tamong gaki. Bèk mayang. Nyan riba haram. Jangan ambil riba. Neumutang sita. Bayeue sita lhèe. Padum riba? Soe peugah lhèe tu? Ban sita lhèe riba. Pakon akad utang pasék? Watèe pasék akad utang, kan nyang 300 pasék, nyang sijuta lhèe pasék. Maka riba ban sijuta lhèe, ka leubeh mantong, mandum. Pasék karena syarat leubeh. Nyang riba ka leubeh mantong, mandum riba. Nyan mak meutuah, nyan kana ileumèe keu riba hareuem. Keutika tateupeue riba hareuem, tapatuh riba, tacok riba, tajok riba, nyang cok hareuem, nyang jok hareuem. Ma haruma akhdhu, haruma i'ta'u. Ata hareuem cok, hareuem bri. Ma haruma i'ta'u, haruma akhdhu. Ata hareuem bri, hareuem cok. Riba, jok riba, hareuem. Cok riba, hareuem. Cok riba hareuem, jok riba hareuem. Nasyi nyang cok riba hareuem, ureueng jok riba hana hareuem. Nyan nasyi, tapi dak peugah inoe. Bah lôn peugah, jadi penasaran droe. Meunyoe han neumutang, meunyoe han neumutang, 15.000 bayeue 20, ban saboh rumoh maté. Hana ngon droe bri. Maté teuh. Pèng laén tan, boh kayèe hana, sapu hana. Hana makanan, nyang na ureueng peutang, 15.000 peutang bayeue 20. Neumutang 15.000, neubayeue 20. Pakon mangat ibi 15.000, ngat bèk maté deuk teuh. Nyan cuntoh. Nyan geutanyoe nyang mutang mudarat. Ureueng nyang peutang hareuem cok riba. Hana mudarat bagi nyan. Ya, maka nasyi kadang-kadang nyang hareuem cok, tapi hana hareuem jok. Lumrah, dum deuk geutanyoe uroe nyoe, dum meukarat geutanyoe uroe nyoe. Nyoe gohlom trok tingkat meukarat deuk maté. Maka dalam darurat ambil riba, mantong hareuem. Cok sita, sita lhèe, ban sita lhèe hareuem. Teungku sekalian nyang dirahmati Allah. Watèe tateupeue nyan hareuem, teutap tapeubuet, geukheun ureueng hana manfaat ileumèe. Uroe kiamat Nabi neupeugah, uroe kiamat neupeugah, neupeugah lé Nabi, watèe Nabi udép. Keujadian uroe kiamat. Asyaddun nasi azaban yaumal qiyamah, al-alimu la yantafi'u bi'ilmih. Manusia yang paling berat azab uroe kiamat adalah manusia yang tahu, yang tidak bermanfaat dengan ilmu yang dia tahu. Jadi, itu namanya ilmu nyang lagèe nyan senjata tuan yang memakan tuannya sendiri. Ilmu yang membinasakan kita sendiri. Ilmu yang menjadi senjata yang melukai kita sendiri. Nyan keuh lheueh na ilmu hana taamalkan. Ya. Oh, ma karab poh 12, di ka dipeugah, oh. Ha? Ya, ban. Nyoe mulod alam lagi. Nyoe ka dipeugah nyoe, oh, nyoe mulod alam. Ha. Ka, tipu tu. Pulang geutanyong lé Allah uroe kiamat, han meuseuk tapak lam padang mahsyar, meunyoe lam geutanyong lhèe peukara, peue peukara nyang keulhèe? Wa an malin, wa an malin, min aina iktasabtahu wa ila aina anfaqtahu. Tentang harta, dari mana kau dapatkan dan setelah kau peroleh harta, ke mana kau infakkan? Tamita beutôi tameukat, tamita beutôi tahareukat, cara beutôi tajak u blang, tahareukat segala macam nyang halal, beutôi cara mita. Tapi lheueh nyan ho taba, na tasantuni aneuk yatim, na tabi fakir miskin bantuan, na tapeugöt masjid tabantu tawakafkan harta, na tasaruf harta bak jalan Allah. Salah beutôi cara rumpok, salah cara pakai, nyan haram. Péng sabu-sabu. Cok péng bloe keubeue sie keureubeuet. Beutôi cara pakai, salah cara mita. Nyoe lôn tuan peujeuet peugah nyoe nan teukeut, awak inoe hana ureueng nyan. Nyoe na lôn peugah lôn pun dan tapi. Lôn yakin lôn miet di Aceh Utara, Aceh meutuah. Leubeh-leubeh Peunteuk. Meutuah that. Bansa teuleubeh keu Pulo Sumatra. Ya, nanggroe toe ngon keurajeuen Pasè jameun. Aceh Utara geutanyoe hana tan tuah nyan. Cara mita salah, cara pakai beutôi salah. Nyan péng hareuem, tapeugét pageue seumeujid. Péng hareuem, sie keureubeuen keu uroe raya. Nyan péng meunang judi, péng riba segala macam, péng rampok, péng peungeugok. Nyan, jadi nyan salah. Salah pemakaian, salah pendapatan, walau benar penggunaan tetap salah. Apalagi péng hareuem pakai keu hareuem. Péng hareuem pakai keu hareuem, hareuem kuadrat. Dua lapéh hareuem.